Wel, ar ôl prysurdeb yr heffrod y bore yma ynghylch y gwartheg, y bistach sydd yn llenwi'r cylch y prynhawn yma, a dwi'n cael cwmni gŵr bonheddig o'r Bala, Rhodri Jones. Siwr wyt ti heddi, Rhodri? Iawn, diolch. Yn smart iawn yn dy deu gwartheg dion Cymreig, mae rhaid i fi weid. Wel, sy'n eisiau beth methu cyfle nag e. Wyt ti'n lys gyna da iawn iddyn nhw? Un answyddogol. Y bistach sydd yma, a ein bryd cynhenid ni yn dechrau cystadlaethau'r bistach, a y safon yn arbennig o uchel eleni eto. O, yn arbennig o dda di bod ar hyd y dydd. Ac i ni'n gweld nhw nawr yn ei llinell ac yn ei trefn fel petai fan hyn ar beirniad Mr Chris Stubbs yn bwrw ati gyda'i waith yn ei het yn edrych yn smart iawn. Mae rhaid i fi weid yn dwi. Yndi wir. Yn dod o swydd Caer, mae'r beirniad yma yn ddyn profiadol iawn, 20 mlynedd o brofiad o brynu gwartheg ac wrth gwrs i pesgu nhw a'i tewhau nhw ac yn y blaen. Mae yna dipyn o waith o'i flaen yn y dosbarth yma, maen nhw'n gryw tebyg iawn a gwastad iawn. Rodri, beth wyt ti'n meddwl amdani nhw? Ynddo wir, maen nhw'n werth i gweld ei gwir a da cael bryd cynhenid o yn cael ei dangos mor wastad. Se ddim un, se ddim ffit i fod neu ddweud y gwir. Fel rhywun sy'n cadw gwartheg dion Cymreig adre, mae'n deimlad braf i weld cystal safon yma yn ein ffair cenedlaethol ni, dwi'n siŵr, Rhodri. O, yndi. Mae'n bwysig iawn, achos fel ti'n dweud, dyma'n bryd cynhenid ni, a hon di'r ffenau siop fwyaf sydd gennym ni o'r gwartheg pesgedig, a yndi, da o beth ydi gweld cystal dosbarth yma. Pan mae'n dod i flas cig, mae lot o bobl yn dadle na does na'n byd cystal a cig allan o wartheg dion, henffordd ac yn y blaen, o hwnnw yn blasu'n well. Beth yw'r farn di ar ydy? Wel, dwi'n mynd i anghytuno fo ti fan ond na, dwi'n meddwl mae un o gryfderau'r fuwch ddi, y threswm ydy i gallu, fel mam, mae'n fuwch sy'n cynnyrchu cig-eidion, sydd nid yn unig yn tyfu'n dda ac yn llenwi'n dda ac yn hawdd i chadw, ond hefyd, fel ti'n dweud, yn blasu'n dda hefyd, a dyna ni da yma'n diwedd. I ni'n gweld tad a merch yn y canol fyna nawr, Will Brynglas, Angharad ar ei bwysedd, Angharad Dafi bore yma, dyma nhw fyna. A ware teg, maen nhw'n gefnogol iawn i'r ffair a wedi bod yn gweithio'n galed i gael y bistach yma allan. Yndyn, arbennig o dda, maen nhw'n sioe am flynyddol ac yn cadw teip o fuwch gynhenid fel mae fod, a da di gweld nhw. Ein bryd cynhenid ni yma yng Nghymru, y bistach dion Cymreig yn llenwi'r cylch, a Rhodri Jones o ardal y Bala yn gwmni fi o hyd. Mae'n wledd yn dwi mae i weld y bistach wedi i troi allan cystal. O, yndi, dosbarth werth i weld. Yndi, dwi'n meddwl bod wedi gweld rhes o rei mor wastad a hyn yma estro. Y beirniad Chris Stubbs, 20 mlynedd o brofiad. Mae'n cyflenwi cwmnïau arlwyo, yn cyflenwi cig iddyn nhw yn y busnes teuluol. Mae'n hen law ar y gwaith yma. A mae wedi gweld nhw'n cerdded a mae wedi tynnu nhw fewn i drefn, ond welon ni bore yma gyda Arwyn, unwaith oedd e'n tynnu nhw fewn i drefn, oedd e byth yn newid yr un ar dop y rhestr fel petai. Tybed siwt fydd Chris Stubbs yn mynd ati i wneud y gwaith. Os yw e am sticio gyda pethau fel Manu, Tecwyn Jones i ni'n gweld fan hyn nawr, fe fydd yn ennill y dosbarth yma gyda Angharad Brynglas, Ponterwyd yn ail, ond pwy a wyr, mae bob beirniad yn gwneud i waith yn wahanol, Rhodri. Yndi wir, mae rhywun â syniad go lew di gweld nhw'n mynd rownd a di teimlo nhw'n y tro cyntaf. Swn ni'n meddwl wneud o newid llawer, rwach yn ein neu ddau yn y canol rach, ond amheus gyda i fyny symudiadau mawr ymlaen. Beth am y ddau bistach, welon ni fyna nawr, bistach Tecwyn a bistach Angharad? Ie, maen nhw ystych wedi paratoi, maen nhw wedi cael, wedi llenwi dau arddangoswr profiadol iawn, ac yn glod i'r bryd. Be mae e'n mynd i wneud nawr? Mae e'n pwyso mesur rhyw Angharad yn mynd i ddal i gafel ar yr ail safle na tybed yn y dosbarth yma. Dosbarth cynta'r bistich pnaw yma yn y ffair ea. Ac wrth gwrs maen nhw'n dechrau gyda'r gwartheg dion Cymreig. Mae'n hapus. A dyna ni, penderfyniad wedi wneud. Tecwyn Jones wedi mynd â hi. Mae e'n fistich da yn dywes, dim dwy waith am hynny. O, yndi, mae wystach werth i weld, mae wedi paratoi dda. Ac yndi, dda cael rhywun profiadol fel Tecwyn yn ei ben nhw. Ac mi fydd e'n mynd ymlaen wrth gwrs i bencampwriaeth y bistich. Angharad fyna wedi cipio yr ail wobr, a twa be, fel rhywun sydd yn abod Angharad hefyd, wedi bod yn lysgenadau sy'r bryd, ni fydd i wrth i bod yn bydd i Rhodri. O, yn sicr, mae dod yn ail allan o ddosbarth fel ein glod mawr iddi, a chwarae teg i rhywun sy'n yma blwyddyn ar ôl blwyddyn yn gefnogol iawn o'r sioe a'r seli. Ddangfarchiadau mowr iawn, dosbarth arbennig a Rhodri. Diolch i ti am dy gwmni, neis iawn dy weld ti'n rhaid eto. Diolch i fel.